may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Natumpungan nyo mo't timayat a presyo ha. Sigurado adakkel ma, tinapaglakwan nyo itinatengyaw, Janet. Sakto laang Venus, apay ka de. Ay, amangan ko nakno, kaya't yung agatangan ti dagak, ijay amyanan. Ilakom ka de. Ay nawaw, kaibagbagak laang. Apay nga ilakom ngay. Ta saan kumutlaangan ang maasikasaw. Nagadaw, ti pakakumikumak. Mayat ka. Mayat nga agpay suday ta, nga makasaritak nga umuna nila kay ko. Ibagam kin nila kay mo, tagatangan nyo kitdain. Tapno saan kayo nga agababang. Wen, pagsaritaan mi pay ana imbag, iti kasta awan ti parikot. Ibagam to kanyak ano anya ti mapagsaritaan nyo. Iti kasta, kat amok no ilakok iti sabale. Wano i-reserve ko para kada kayaw. 300,000 laang dayjay. Ibagak adagos keng kano anyamat ti makuna nila kay ko. Narigat mo ngamin no syakla ang ti agdesisyon. Ay, wan mo't kit di nasa isayaan no pagsaritaan nyo. Tapno sigurado. Ilakla ko ni Venus ti dagana lakay. Asino a Venus? Ni Venus aputot ni Tata Milyo Anya adaga tilakla ko na. Titaga na ijalaon, wano? Ti dagana iji amyanan lakay. Mano ti panglako na nga eh. 300,000 kanumat. Ay nako, mayatan ano kasta bakit? Anya ti makunam ngay. Gatangan ta ka din. Interesado Yung saan tamo takabisado, na anya ti proseso nga ramidan ta bakit? Agpatulong takin ni Venus alakay. Saan na nga taalukwan da tao? Saan mat siguro? Kalugaran tayo mat ni Venus. Imposible ano maaramid na pailang timang loko kadata. Sige, ibagam ko na agatangan ta ti daga nga ilaklako na. Okay lakay. I-message ko to tapno saan na nga ilako iti sa bale. Nakapagsarita kamin kinila kay ko. Kat, anyat plano yung ngay. Gatangan nyo ka di, wano niya. Wan, gatangan may. Ngam isurum dagiti rumbang nga aramiden mi ata saan mi akabisado. Kaano nga raw na maitad yung ngay tibayad yo? Agtek sakto kang kano. Ay, nawaw! Asap takasapulak mo ti kwarta ita. Wan, itad mi matkid di adagos. Basta isurum to dagiti rumbang nga aramiden may. Ta saan kami asigurado iti proseso. Mabalin lang tamat. Tulungan kayo aging gana ama i-transfer ti titulo ti daga itinagan nyo. Agyaman naklaunay. Ano sa nga orayan ti bayad mi Di ka madanagan, ta sure buyer kami mat. Ila akong matgaya man ti dagam ija amyanan, Venus, anak ko. Untatang, da Janet kan Fernan nga agasawa tinang ipareserve. Ay, kita Oy nawaw, ada kwarta da gijay tatang. Makabayad da kanyak. Tatsimamba da kat nga raod. Sana kas tatigayat ko asawan. Anya nga raod tatang? Kita taamangan no biktima amat da kita agasawa. Ni tatang mo! Ay, amok to galim anak ko. Nang rona pa'y no kwarta ti pagsasaritaan. Ni tatang mo! Aramidam no anya ti maiparbang. Ta saan kamutan nga ubeng. Amom ti husto kan saan, anak ko. Medyo nalawang at gayang tilakla ko ni Venus. Wan mat nga min lakay. Mabalin amamulaan ni itinateng day jay bakit. Inayon tanto amulaan no kwa. Bayadan tapay alakay. Kaanong agpasentro ka? Inton umay abulan pa'y Ay nawaw. Kasanungay makabayad ta. Agsingsingiran ni Venus. Kasapulan na kanunga minti kwarta. No nawaya ka, mabaling agpasintro ka bakit? Iruwar mo ti kwarta pagbayad ta. Agpasentro ak nga rod ita. Amang ano saan ta makabayad kat ilako kit din ni Venus iti sa bale. No matuloy ka ita, gumatang kan tumat lang ita bastuta bakit? Day talaang.
Kan may salata si Milya pa'y gayam. Ilistak laangan, tamangan lumalipatam. Nasaysaya at pay lakay. Panawan ka pa'y nga rod, taag sagana akmatan. Sigurado apila manan ije paradaan. Sigurado ka kadeya, kumpleto da ito'y. Wen, Awan ti peke. awan. Nasaya at mo't nga rin no kasta. Kaano nga ilakad tayo ti papeles ti daga aginatang mingay? Ay nasya kung ti makaammo ang mangilakad. Sigurado ka kaday? Un, ang agnayon kayo iti 100,000 para iti processing. Ay nawaw, dakkulan ti 100,000. When taado mo't nga rin tinaska na mabayadan no agilakad tayo iti titulo. Saan ka di amabalin, ada kamilatan ti mangilakad? Isurum laangan dagiti rumbang aramiden may. Ala, saan ang mabalin Siyak ti mangilakad. Siyak nga rin tinangilako kada kayo. Mabiit man laang. Ay na wow, saan ang mabalin nga ibabawin ti 300,000 tanalpasin ti Dilta. Anya? Kumusta ngay? Mabalin ang mailakad ti titulo ti daga ginatang ta, bakit? Kasla sa bali mati aramiden ni Venus lakay. Anya? Ti malagip ko idigim matang da kasinsin Frances kat ada ti deed of sale ako nada. Nagpasorbida pa'y idi. Anya timbaga ni Venus kan kaya. Awan pulos ti inted na dokumento kanyak lakay. Nadakamat na pa'y agnayon ta iti 100,000. Ta iso ti mangi transfer iti titulo ti daga iti naganta. Ay no, nagdakkel mo ti 100,000 adaw dawatan na. Apay, saan ang mabalin asikawan no siyaklatan ti mangilakad? Iso kano ti mangilakad ta iso ti sailor lakay. Ay, amangan mo't nuluklok wanda tanday tao. Kastamot lang ti atap ko. Nasken nga agsaludsud ta kadagiti amamuta. Medyo agdwa-dwa akmet ngaminan. Ti kwartangay. Inala na atas ang kanumot amabalin nga ibabawik, tanalpasan ti saritaan. Ada ginatang yu adaga iti napalabas atawunan niya, nanason niya. At agpaiso. Apay ka de. Mabalin ka di at ibayar ti mangilakad iti papeles, nana. No, ti titulo, ti kayat mo asawan wan. Mabalin at ibayar ti mangilakad. Kastoy ngamin, nana. Ginatang mi ti daga ni Venus ije amyanan. 300,000 ti binayadan mi. Kay, Ti kayat na, mangtad kami iti 100,000, ta iso ti mangilakad kadagiti rumbeng ang mailakad. ay no, wow. Dakil mo ito na, 100,000 na daw dawatan na. Nakabayad kayo ka din. Nabayadan ng ti daga, ngam saan kami pa'y anangtad iti 100,000, takurang ti budget, nana. Nagparamid kayo, iti deed of sale. Awan pa'y, nana. Ay no, wow. Apay ngawan pa'y lang. Kunang may ka nakabayag kayo. Ni Venus kanumot ti makaam mo, nana. Ay. Sabay dakil ti 100,000 na singirin naman ay. Day tangaro ti pagparikutan mi kinilakay ko, nana. Saan nakasta ti husto a proseso, nakaw. Kas buyer, mabalin mo lang nga da kayo ti mangilakad iti papilis ti daga aginatang yaw. Iti kasta, kat sigurado nga adda ti malpas kan makatipid kayaw. Mabalin mo gayam ti kasta. Mabalin mo nga man. I-refer ka iti kabagyak nga abogado. Agpatulong kayo kan kuhada. Tapno masuro ti ustaw a proseso. Narigat nulukwenda kayo day jaya Venus. Hello! Okay. Anya ti plano yo? Tapno marugyak kumamutan ti mangilakad iti titulo ti daga aginatang yo. Da kamin ti mangilakad iti titulo. Agpaaramid tay laangan iti deed of sale. Ada nakasarita mi nga abogado kat kasapulan kano ti deed of sale. Ha? Ada kwartayo a pagbayad yo iti abogado aya? Awan, ngam ada ti in-refer ni Nana Sonia kabagyan na. Anya? Itix kunto kang kano mawayaan ti kabagyan ni Nana Sonia, tapno maisagana dagiti kasapulan may. Awan pa'y ngamin na aramid a deed of sale kat. Ala, adak lang arudin amang ilakad. Saan mi akabailan abayadan ti dawdawatom, iso ada kami latan ti mga ramid. Iti kastakot makatipid kami. Makaungot mo bakit? Wan nga rod.
Ag-aasam ngay ngamin ti 100,000 adaw dawatan na. Dakkelakit di ti komisyon na no agbayad ta. Iso akayat na nga isunti mga ramid. Kasano kuma? Kat awan mo't pagbayad takin kwa na. Day tamot ti di na mapanunot lakay. Tila ang pagkukwartaan na ti pampanunutan na. Naku nampay. Kunaklakit di no mapagtalkan day di a babae. Siyempre, nakakita iti kwarta bakal. Narigat nga agtalak iti sabali a tao. Nang runa no kwarta ti saritaan. Taadalat ta dagiti manang gundaway. Gaputa saan ta kabisado ti proseso. Naimbaglangan tada ni Nana Sonia anang i-refer ka tata. Naon ni Nana Sonia, awan na. Lukluk wanda tagaya mo da ya Venus. Italaang man ay na nakita ka, kabsat. Adumat nga men, di pa ka kumikumak no kwa. Ay, among ka day, tinaramid ni Venus. Ha? Adama na hindi gundawayan na pada na tao. Anyat kayat mo asawan, kapsat. Takukwartaan na, da Janet kan Fernan. Anya? Wain, gaputa saan nakabisado ti agasawa, ti rumbang nga ramiden da. Gundawayan na mutunida. Ipilit na ka na, nga iso ti mangilakad iti papilis ti daga. Agam, naskay nga agbayad da iti 100,000 kinkwana. Anya? Agasam nga iti 100,000? Day tangarod kay kabsat. Ay, Awan ka no pa iti deed of sale, ana aramid. Iso nga in-refer ko da Janet, iti kabagyan may nga abogado. Kasi da inumaluko da. na yan da ya Venus. Nukorta ti saritaan. Maramit na timang loko iti pada na tao. Awanan konsensya na iti a babae. Pudno ka da sing-singiran da kayo ni Venus iti 100,000. Fernan. Tata. Anya? Ti kayat na ngamin. Kit iso ti mangilakad iti titulo ti daga aginatang mi. Tata. Ay nawaw. Anyan na dya tao. Dakkel ngamin ti kupit na nagbayad kami iti 100,000 kan kwa na. Tata. Talagang aramidan na ti amin para iti kwarta. Da kami man. Nagtalag kami kan kwa na. Tati ammo may kat matulungan na kami. Tata. Ti di mi ammo. Kat plano na maggaya mo ti mangluko kada kami. Dadailam mo ti panagtalag ti pada matao kang ka Venus. Apay man ang tatang? Ay no, agindid ammo ka pailang. Agraman da Janet kan Fernal nga gasawa. Lukumpay. Ay, saan mo't nga rod ang natuloy? Tanakibiyang mo't da di asom niya. Naimbag man ta makaturog ka pailang iti kastangar aramidam. Ano tatang? Saan mo't nga illegal da di? Anyasan nga illegal mat nga bagbagam dita. Nakababain mat arami na kas kay Venus. Ay, jak ang buka da kayo tatang. Gaputasan da nga ammo taramidan da. Lukum mat ta nida. Ay natatang, awan ti maloko no awan ti agpaloko. Ay! Awang din babain mo mga arami di tikasta. Napanan ti konsensyam. Kontrabida kayo mo niya, nana. Ha, siya kaday ti kasarsaritam. Asino kumapay ti dadduma, kadda tayo lang mo ti tao dito eh. Ay, jak magustuhan ti kastata basti dila ma. Saan kayo ang makangeg? No saan kayo ang man nakibiyang? No ti 100,000 na daw-dawatom ti makagapaw. May salang ti may bagakin ka. Inaramid ko no anya ti may parbag. Amo ka! Ti kayat yu kadda kayo laeng ti adda kwartana. Iso adda dailin dakmeten. Ay, panunutab. Noon niya ti kayat mo panunutab. Basta siya, amaw ka na dalos ti konsensya. Sana kasi ti daduma dita nga awanan konsensya. Agyaman aklaunay ta nakaumay ka Venus. Una, ta nag-text mo tinalaing nga abogado yu kanyak. Gaputa kayat mi amalpasan daytoy aparikot. Imbagak lang nga ruda na siyak ti makaammo. Nangala kayo pa lang iti abogado? Saan mi akabailan nga ito ti kwarta daw-dawatan nyo kada kami? Saan nyo akabailan? Ngam, kabailan nyo mo't gayam ti mangala iti abogado.
Kinapudno na, libre la ang ti serbisyo ti abogado akabagyan ni Nana Sonia. Taam mo na nga awan kwartame. Ay, makapadismaya kayo, mat. Sayang laang ti banog ko kada kayo. Anya? Kumusta mo ti daga, aginatang yaw, Fernan? On process pa lang, nana. Naimbag man, na nagpakita ni Venus kada kayo. Wala na. Mabutang lagi di dayjay. Agyaman kami launay titulong yung kada kami Mawanan yaman na nakaw. Narigat egbaring ignorante, nana. Ay, talaga nga dadagiti tattao nga wanan ni ti konsensya. Amo lang nga rodan ti kasasaad ti may sa tao. Marami da pay lang mo ti manglukaw kada kwada. Wen nga ron, nana. Lesson learned mo't kid di kada kami dito na pasama. Ay, wait. Inton sumarunaw. No, saan yung nga amo ti aramidin yo? Agsaludsud kayo iti sa bali at tao. Iti kasta ka matulungan da kayo. Wine. Nalpasan lakay. Nai-transfer ka din, bakit? Wan lakay. Inikam ka di ti kabagyan ni Nana Sonia iti kung gunana? San pay? Nay, abe nga ura imbaga na alibre laeng kat inikam nagta kumaa? Saan pay takayat ka makasarita sakbay nga itid ko ti kwarta lakay. Manuti itid takan kwa na ngay. Mabalin siguro ti 10,000 bakit? Nakatipid tamit ure kas kasanaw. Mabalinan lakay. At least, saan nga imabot iti 100,000 tinagastos ta? Wen nga ron, nakatipid dalat ta. No sa anak-anak saludsud kin Nana Sonia, ang mga nunaloko tamateng. Naku nampay bakit? Pagadalan ta ti kastoy ana pasama. Tainton sa maruno, ditan agbalin nga ignorante. Wan lakay. Agsaludsud ta, iti kasta, amuta ter aramiden ta. Lima mas laang ni Sonia. Kastamot ang ti reaksyon mo. Ang takagurgurak launa da di abakat tatang. Ay sus, ag-move on ka, anak ko. Ay nawaw! Kasano kumaa maka-move on ak ngay tatang? Naa, Imbis nga dakwartak ita. Awanan tadinagdaal na mo ti plano. tinulungan na laang da Janet kin Fernan. Maiparbang nga rod ang makibiyang da di abakat tatang? Tidaamag ko, kada Janet ka no, ti masidag kin kwa na. Ay uray pay! Amo na nga rod siyak ti kinasarita da Janet? Unay ka na, anak ko. Ikalintig ang pailang ngamin ti bidot nga ramen mo. Awanan na. Asino tagtalagkan ka no, kasta ka lang. Kwarta day jay tatang. Ribo ti saritaan. Di kagpanipan iti kwarta, anak ko. Di mo ipalumos ngagbasol ka para lang iti kwarta. Aramidam na niya ti maiparbang para iti pagsayaatan. Kan, pagsayaatan mo't laang ti padam a tao, anak ko. Ay nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao. No adasaan da nga ammo, isurom ti kasayaatan nga aramiden da. Agbiag ka analintag ka na singpet. Tapno adatal na kan kapya iti puso kan panunot mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.